bab 278 Riyâd Sâlihîn Darsou 1 ngal yewten annahi haɗugol anil manni e gawi wowlutugol bil atiyati ka dokkal okkorgol goɗɗo wowlita wona wawi ko nandita tawi ha yande de min on komin wallimo ha ɓeygu makko yaltali komin wallimo ha ɓeygu makko dogi komin wallimo wonanimo saabu ha warti wona noon wowlutugol awa yeeti min ko ɗum ɓana wowlutugol yandi ɗum putoru ndu o hippi ɗon min komin wonanismo saabu o yehi leyɗe porto wona noon wowlutugol awa ko hunɗum ɓana wowlutugol قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا وتنبون صدقاتهم صدقات من تتوني بالمن سبول تقول والأذى جاك وول تقول نبون صدقة بكيا وقال تعالى الذين ينفقون صدقة أموالهم ظالما في سبيل الله ثم لا يتبعون ذكر بجوكنتنا لما أنفقوا من وول تقول ولا أذى ونهل ريتكون وعن أبي ذر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاثة yimɓe tato la yukallimuhumullahu alla yettido itana yawmal qiyamati ñande ɓengal wala yanjuru ilayhi o darataɓe des wala yuzakki o laɓɓintaɓe fespoytaɓe bakkatoji maɓɓe ɗi e kadi wala ko noden gadabule talil musude allah dande jeedeɓe tato amina kono musidɓe an jentoɗen noppi men ɗi moƴƴa siɗen nder ton e toɗen suutoɗen hunde lawaki sen ala ton ɓeyden yettude allah ɓeyden woɗɗitade qala wi fa gara ha rasulullah sallam nelaɗo allah on jangi ɓe bimana o siti ɓe salasa marrati laaɓi tati qala abou darre inni ye haabo o hasiru ɓe ɗo perdi hayri hay nelaɗo mako noon nde wotere yoni manum ko mboni ɓe ya rasulullah ko hay nelaɗo allah qala nelaɗo make almusbilu on juutinowo conci mum ɗin gorko julɗo juutinowo conci mum ɗin wal mannano e on wowlitowo waɗana goɗɗo moƴƴere wowlita wal munfiqu e on dépensirowo mawninirowo ne'irowo si atuhu manan ko makko kum bil halfil kadibi huɗagol fenade wallahi ko ɗum mi soodiri wallahi ko ɗum markete on darori ɗo wallahi ko ɗum kutila wallahi ko permis e qualité on ni wallahi ko moƴƴi ɗinni wallahi o pirimo mi yeyima ɗo hari mi yoɓama wonu ɗum mi jaɓali yeyde e ko nanditata e ɗum ɓe ɗo tappo allah darataɓe sakko yewtida e maɓɓe sakko yurmede jola hakkude maɓɓe ɓe pulɗo fuuta tigi ɓe andi wi yurmede kaga guite woni ka ko wala yanjuru ilayhim on darataɓe sakko rawahu muslim wa fi riwayatin nari e fillahi lahu wonandemo kanko muslim ɓe ɓeydito ɗon almusbilu ka juutingol ɓe ɓeydi firde moƴƴa ko almusbilu isarahu kon juutinɗo tuuba mum ba yani almusbilu on juutinɗo isarahu tuuba makko mba wa tawba e conci makko hedditiɗɗin fo doloke on kaftani on metelongol siko wudere o haddi tawi ko gorko asfala ka ɓuri joltude o juutin ha ka ɓuri joltude hon to ngal kabayne ha ka kolɓule lel ko yala e hara ko yingo e manti e bungo o warri yo Allah tabaraka wa taala dande en jeeyede ɓeeɗa nayo e jeeyede e ɓeeɗa tato e jeeyede e ɓeeɗo tato ɓay ɗiɗo fof kadi en jangi e darsu feƴƴu ɗon e o darsu hekkiɗo ɗo amin wallahu a'la wa a'lam.